Obwa mukuru w'eihanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni okurabira aha mukura ogwa X obwo arikusaasira abantu abahikirweho ekigwererezi eki aragiire ebitongore by'okucondooza okumanya ekirugiriireho ekigwererezi eki omuri Kiteezi. Purezidenti naagira ngu abantu tibaakutwire omu mwanya ogu obwo gurikubaasa kubareetera akabi eshaaha yoona. Abantu 21 nibo baahamiibwe okuba bahwerekyereire omu kigwererezi eki kandi 12 bo bahonokireho okurugiirira ahari Pooriisi. Okuva ku Lwomukaaga tubadde twakakora ku bantu 21, 12 basajja, omwenda bakyala. Mu bano mulimu abantu abakulu 17, abaana babadde bana. Mu baana abana, abasatu balenzi, omu ye muwala. Bambi alabika yowoona omwoyo. Eriizooba, abantu baahika aha irwariro Mulago kandi baareebwa n'obufuki bw'amaani obwo barikugyezaho kutunga emibiri y'abantu baabo okugitwara kugiziika. Abantu bari eri, abantu bari eri bafiiridde eri mu Kiteezi. Bangi abatalina transport okuva eri okujja eno mu Kiteezi. Kubanga tosobola kusitula bantu bajja mu Lusanja nga abantu bafiiridde mu Lusanja n'obaleeta ku ssomero mu Kiteezi. Ekyo tekibeera ki? Tulina ennaku yaffe nnyingi. Eri bali mu kuziikula bafu. Kati oli eno bamenya amayumba kati bwenzirayo nga bamenya enju yange mu Kiteezi. Naye ddala omuntu akakadde akamu ke bagambye mbu nno yakoseddwa ddala naye gavumenti eno bannange nedda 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 omuntu bagamba batya mbu nno yakoseddwa akakadde kamu tekamala. Omu ntebeekanisa eziriyo nizigyenda omu maisho n'okufurura abantu kubaiha omu mwanya ogu kwonka baingi abarikutuuramu bakihakaniise entebeekanisa. Olowooza mmeka ezandimaze? Bano abakoseddwa beetaaga milioni nga kkumi abakoseddwa kuba njagala nkubuulire omuntu omujjanjaba paka w'atereera muganda wange omanyi ssente eziri awo. Omu bahwerekyereire omu kushwekwa kasasiro habaire harimu n'abaana b'amashomero. Pooriisi yaashaba abikirikukwataho kuba nibo bayakiira emitumbi okuruga Mulago. Nti abantu ddala bekikwatirako ddala baleme kusigalayo kutuma singa bebetuukira kubanga bano bebatumye bebasayininga mu mpapula kati bwebabaako obuyambi bwonna gavumenti bweyagala okuwa ekubira bano abali mu mpapula kati bale abasigadde mu byalo bayinza okukaayana. Gashakwa Paul Turyamureeba.